Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa Wakatano wa matukũ 3 ma mwei wa katano? Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende, ĩndĩ twĩambĩĩa na amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kumana na muutĩa wa mbua ĩla yĩendee na ĩla yũaĩte andũ mbee wa 210, President William Ruto nĩwatangaasa sukulu syĩendee kwĩkala syĩ mbinge. Atongoi kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ kũtongoesya ĩseso ya kũokoa andũ mũonza ala mekwamĩte kĩthamanĩ kĩmwe ũsĩnĩ wa Athi kũya Kabambiũnĩ. Ngwatanĩo ya Azimio evo Raila Odinga kũtetheesya ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ mũisyo wa mbua kũya Embakasi kũa yenda silikalĩ ĩeke kũomboa nyũmba sya ene nthĩ Mukuru. Na atangaasi na ombania ma maũvoo Lower Eastern nĩmatanĩa mũthenya wa ũthasyo wa aandĩki ma maũvoo, mayenda aki syoo sinewe ndaĩa na mayĩeka kũtĩsw'a. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Twambĩe maũvoo maitũ, na maũvoo maendee kwĩthĩwa mayũmbanw'a nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka makonetye President William Ruto nĩwaweta muutĩa wa mbua nene ĩla yĩendee ũkũsĩĩwa ikonyo syonthe sya nthĩ nũkũendeea kwĩthĩwa wĩ mwingĩ, na no nginya nthĩ yĩvange nesa no kana kũsũvĩa ene nthĩ na kũsiĩĩa wanangĩko wa malĩ. President Ruto nĩwaweta kwa oyu mbua ĩĩ yetete ikw'ũ sya ene nthĩ 210, na katĩ wa matambya amwe manene ala silikalĩ yatangaasa nĩ kũũngamya mũvingo wa masukulu nginya ĩvinda yĩla silikalĩ ĩkatangaasa ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩana na, kana kũsũvĩana amanyĩw'a na mũisyo wa kĩw'ũ kya mbua ĩĩ yĩendee. Ĩlivoti twĩthĩwa twĩũnengelelya yo o tũsongete na mbee. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo makonetye atongoi me kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ. Evo, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩmatongoesye ĩseso ya kũokoa andũ mũonza ala meĩkwamĩte kĩthamanĩ kĩmwe kĩ ũsĩnĩ wa Athi kũya ngalĩkonĩ sya Kabambiũnĩ nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Andũ aa mũonza nĩ mevo aũme thanthatũ na mũndũ mũka ũmwe mũito, na methĩĩtwe makwamĩte kĩthamanĩ kĩĩ kwa mbee wa masaa 24 ĩtina wa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi kũmavinganĩsya. Ĩtina wa ĩseso yĩu ya kũmovosya, yĩvikie kwĩthĩwa ĩngĩ yĩithamĩĩw'a kũlya ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ, vala nake mũndũũme ũmwe nake eĩkwamĩte kĩthamanĩ kĩu, kĩthamanĩ kwa mbee wa masaa 24, wovow'a nĩ maovisaa ma KDF matetheanĩsye na ala ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Twĩkwanĩanĩa nake mũandĩki witũ wa maũvoo Dan Mwongela. Andũ nyanya ala mekwamĩte ithamanĩ syĩ kĩvathũkany'o, mũtumĩa ũmwe akwamĩte kĩthamanĩ kĩmwe kĩ Matũngũlũ, na angĩ mũonza makakwama kĩthamanĩ kĩ Kabaa Mwala, nĩmovow'a kwĩ ũmũnthĩ nĩ maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ me ngwatanĩo na ala ma ita ma KDF, na kũthamĩĩw'a kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũla meĩkala, nginya mbua ĩno mbingĩ yĩendee na ũkũsĩĩwa yĩolekange. Hii shida, hao watu, hii ilikuwa siku ya tatu. Jana tulijaribu vile inawezekana tukuje kuwatoa, ikashindikana. Leo tukaamka na tukaitisha chopa, tukasema watu wetu hawawezi kulala hapo tena. Sasa tumeleta ndege, nini, helicopter imewatoa, wako hapa. Vile mmeona wako hapa ndani, kila mmoja akiangaliwa, wengine ni dehydrated. Ya? Wengine walikuwa wanakunywa maji chafu. Kwa hivyo tumesema waangaliliwe vizuri, wapatiwe hata, nimeambiwa watakaviwa na antibiotics, nimeambiwa pia watapatiwa ile maji ya kuwaongezea energy, waweze kuwa na energy. Kwa hivyo, it's not just about rescuing them. Gavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na ũla wakũsĩĩwa ĩseso yĩu nĩwakũlya ene nthĩ ala mekalĩte kũndũ matonya kũvinganĩw'a mevetae kwĩ tene, vandũ va kweteela ndatĩka ya mũthya mese kũvinganĩw'a. Cheleni, Ndulia, tafadhali wahame. Wahame. Sisi hatutaki tena kufanya ile kazi tumefanya leo. Na tumeambiwa kutoka leo jioni, kutoka saa 9 hivi, mvua itakuwa mingi. Kwa hivyo watu wahame. Na watu wa media, tafadhali mtusaidie. Mtusaidie kueneza hiyo habari. Wale watu wako karibu na mito, na especially Cheleni, ya, hapo Ndia, tafadhali watu watoke kwa mto. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala maovow'a kuma ithamanĩ isu. Vana kũtunya vala watunya, nũndũ twĩ twĩyoveo nĩ kĩw'ũ, ũkethĩa twĩ na vandũ tũtonya kwĩsĩla. Lĩu nĩ twĩya makũyũ, ona yu no kanguĩtwa makũyũ. Yu kwoou ngavana no tũsisyoka tũsũvĩa, nũndũ twĩ vandũ vangĩ tũtonya ũthi. Chakula bado ni shida juu chakula nikidhani saizi, kuna brother yangu ameniambia, niliongea naye na simu akaniambia amekaa siku kama mbili hivi hajakula chochote. Ako na shida, kuna shida ya chakula, hawajakula for two good days. So, serikali muone vile mnaweza tusaidia. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mbiũnĩ Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga nĩmavika Embakasi ya ĩtheo kũkwata mbau ene nthĩ ala makũnĩkĩte kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee na kua mĩthenya kana na kwananga kwa kũmatethya kwa syĩndũ kĩvathũkany'o sya kwĩtethya. Aineena, mũtongoi ũũ wa Azimio nĩwaumanĩa silikalĩ kwa kũomboa nyũmba sya ene nthĩ ma Mukuru ayenda ĩseso yĩĩ yĩũngamw'e kwa mĩtũkĩ kumana na ũkũno ũla ene nthĩ mavikĩĩe kwĩthĩwa maikwata kũvikĩĩa oyu. Ĩngĩ, Raila nĩwenda silikalĩ ĩtangaase mbua ĩla ĩendee ta mũisyo mũnene kwa ene nthĩ. Raila nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa kĩsomo kwa kũvĩndũa matukũ ma sukulu kũvingũa ũtukũ, aiweta kana ũũ nĩ wonany'o wa ũtulu wĩanĩ kwoo, o tondũ Joseph Kĩtheka ũkũtũelesya. Aineenea kĩsionĩ kĩĩ kya Embakasi, Raila Odinga nĩwavũthĩĩsye ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta kana nĩmaemetwe nĩ ũtongoi. Sasa ni mwaka moja tangu wakati ile, hali imekuwa mzuri, hali imebadilika, imebadilika. Si wameshindwa? Si wameshindwa? Walishindwa, na hata wakikaa miaka 10 wameshindwa. Zakayo hajui njia. Hajui njia. Hajui njia. Wale jeshi yake ambaye alichagua wale wote ni wezi. Kũkonania na mbua, Raila eweta kana silikalĩ ona ĩtina wa kwĩtha ĩnamanyie kana mbua nĩyũkĩte, vai ĩtambya yaaosa kũsesea ene nthĩ, vala wenda silikalĩ ĩtangaase mbua ĩĩ ta mũisyo kwa nthĩ ya Kenya. Walijua hii mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mingi zaidi, mito zitajaa, lakini hakuna hatua ambayo walichukua ya kidharura. Sasa mnaambiwa ya kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu, pandeni mlimani. Mlima iko wapi? Mlima iko wapi? Hii express highway inajaa na maji. Haya yote jamaa hawajaangalia mambo ya drainage. Drainage hawajaangalia. Kazi yao ni kupiga kifua. Sasa sisi tuliwaambia hao ya kwamba tangazeni hali ya hatari. Tangazeni hali ya hatari. Semeni ya kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Declare the flooding a national disaster, ili hatua ya kidharura ichukuliwe kila mahali katika taifa letu, na taifa la ng'ambo watatusaidia sisi. Nake mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsye silikalĩ aiweta kana yĩna ũleelu vala wamyenda yose matambya kũitaa na ekali ma mũsyĩ wa Mombasa kumanwa na kĩkũngũ kĩla kĩũwetekana ta kĩtonya kwĩvũĩla mũsyĩ ũũ wa Mombasa. Serikali ya janga hii, sasa tunaomba Mwenyezi Mungu, watu wetu wako Mombasa, inasemekana kuna cyclone inatoka Bara Hindi na kuna upepo mkubwa zaidi wakati huu kwa upande wa Mombasa. Hatutaki tusikie hakuna jambo ambalo wamefanya kusaidia watu ambao pengine wanaweza kuathirika na kufanya kuwa na shida kwa sababu ya janga hili. Tunaomba Mungu hiyo landfall ya hiyo inaitwa Hadia cyclone isije ikaumiza watu wetu wa pwani. Hili ni janga la climate change, mabadiliko ya hali ya hewa duniani, na nchi ambayo haiwezi kujiandaa kama hii ya Kenya Kwanza ni nchi ambayo haijui wananchi wanaweza kufanya kitu gani. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũnengana livoti yĩ nzele ta kũkũĩĩsw'a kwa kũvingwa kwa masukulu. Ni wasitume hiyo habari at midnight. Leo wametuma saa afadhali kidogo, ili wazazi wajiandae, lakini wajue they remain culpable. Ile hasara wananchi wa Kenya walipata kusafirisha watoto usiku, na usiku wa manane wanasema hakuna shule kesho, ilikuwa ni aibu. Kwa hivyo, naomba tu kitu kimoja, tukubaliane kwamba hatutalala. Mheshimiwa Kajwang' aliyelala, seneta wetu, Mungu ailaze roho yake vyema, alikuwa anasema bado ni mapambano. Wangapi wanaona bado tuko katika yale mapambano? Wangapi hawa? Atongoi aa ma Azimio ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ serikali kwa kũnenga aĩmi mbolea nthũku, mayenda matambya moseo onthe ala meĩthĩwa manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ kĩna ĩko. Juzi walisema wanaleta mbolea. Si walisema mbolea? Mbolea imekuja? Mbolea au mawe? Mbolea au mawe? Wanakuja kuuzia wananchi mawe, ati ni mbolea bwana. Pumbavu sana. Kwanza wengine ambao wanajua wakulima ambao wanatarajia mvua hii angalau iwasaidie, wameuziwa mbolea gush. Hakuna mbolea, inasemekana ingine ni mafu ya punda. Sasa kumbukeni, baba alikuwa anasema punda amechoka. Hapa kwenu serikali ya Ruto imelinda maisha na imelinda mali yenu. Si kazi yao ni kupora tu. Kwa Joseph Kitheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Silikalĩ ya kaũnti ya Mombasa nĩyaumbũla kana nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya na kwĩyũmbanĩsya mbua nene na ĩla ĩkwĩthĩwa na nzeve mbingĩ, o vamwe na kũete kĩuutani ũkanganĩ, vala kwĩanana na ũkunĩkĩli wa mũvĩa wa nzeve nĩ kana mbua ĩĩ ĩkwĩthĩwa mbingĩ isionĩ sya kĩsoanĩ. Minista wa ũkui na malelũ na waki, Dan Manyala, nĩwaweta kana nĩmakwatĩanĩte na mũvĩa wa Red Cross kũĩkĩĩthya kana nĩmathĩnĩkĩa maũndũ ma mbanga na ala matonya kũkany'a na mbua ĩĩ, vala ene nthĩ namo makũlw'a kwĩthĩwa me metho na kwĩsianĩa na mbanga kwa kũthamĩĩa isionĩ ila syĩ ĩũlũ itakũnĩka nĩ mbua. Nĩ livoti yake Angelina Mose. Dan Manyala, na ũla nĩ minista wa malelũ na myako kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya kũkitana na mbanga sya mbua ĩĩ, vala waweta kana nĩmaseũvĩtye komitii yĩ mwanya isionĩ ila itonya ũkũnĩka nĩ mbua ĩĩ. Unclogging of drainages continues across the county, and an emergency storm water drainage team is on standby to deal with any eventuality. I wish also to state that our Serikali Mtaani infrastructure has been put in place and first responders have been activated up to the ward level. And what we are looking at is that we will be able to activate this up to the village level so that responders are where the incidents happen. I want to state also that there are eight active fire engines. There is one rescue truck that is special for high-rise rescue services. There is a shovel, there is a grader, and there are 21 submersible pumps that are ready for deployment. You know, the submersible pumps are those ones that are used to drain water bodies that, you know, pondings that happen a lot in our roads whenever it rains. Isio ila ikuweta itonya ũkũnĩka nĩ mbua ĩĩ nĩ vamwe na Kalahari ngalĩko sya Changamwe, Kwa Shehe Jomvu, Kashani Kisauni na Dimbwani ngalĩko sya Likoni, vala nyũmba sya mbũmbano syawetwa kwĩthĩwa iseũvĩtw'e nĩ kana itũmĩke kwĩtana ene nthĩ ala makũkũnĩka nĩ mbua ĩĩ. We are in the process of just mapping out those risk areas, but they are largely areas that we know because most of us here, I guess, live in Mombasa, and we know areas that are prone to this kind of risks. We know areas, for example, like Kalahari in Changamwe constituency. We know areas like Kwa Shehe in Jomvu constituency. We know areas like Kashani, for example, in Kisauni constituency. And we know areas like Dimbwini in Likoni constituency. So we are in the process of just mapping out other areas that would also maybe join these high-risk areas. Nĩ kana kwĩsianĩa na mbanga sya mbua ĩĩ, na ĩla ĩkũwetwa ta ĩkwĩthĩwa na nzeve mbingĩ o vamwe na kĩuutani ũkanganĩ, ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩsianĩa na mbanga ii kwa kũĩkĩĩthya kana nĩmathamĩĩe isionĩ ila ite na mũisyo, o vamwe na atei ma makũyũ kũeka kũthi ũkanganĩ kavindanĩ kaa. The general public is hereby advised to exercise caution and increase vigilance. We urge the residents of Mombasa to avoid taking unnecessary risks and limit activities adjacent to water bodies. In case of flooding, fire or any disaster for that matter, please call 0738 222 555 for immediate response. O na wĩ o vo, ene nthĩ nĩmakũlw'a kũtũmĩa malelũ ala matakwĩthĩwa na kĩw'ũ kingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma mĩtambũkĩle maĩ na kũnĩka kavindanĩ ka mbua ĩĩ. Namba moja ni Links Road, na mpaka sasa Links Road imekuwa ni shida sana kunaponyesha, na hii inatokana na ile yote tumejua kuwa ni sisi wenyewe kama wananchi tuliingilia zile sehemu za maji. Lakini, na tuna urge wananchi, wakati ukiona Links Road imejaa haipitiki, tafadhali tunawaomba mtumie barabara ya Mount Kenya Road. Barabara ya Karama, ningependa kutangaza kuwa mwanakandarasi tayari ataingia site anytime ama wakati wote kuanzia sasa. Na tulikuwa tunatarajia kuwa ataingia by kesho, lakini tunaangalia weather ama tunaangalia hali ya anga vile ilivyo, kwa sababu mnavyojua barabara haiwezi kujengwa msimu ya mvua. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twelekele kũya kauntinĩ ya Kitui, nake mũyũmbe wa Kitui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nĩwaweta kana kyama kya UDA Kitui nĩkyambĩĩsya mawĩyũmbanĩsyo ma ũnyuvani wa kyama kĩu mwei wa 8 kauntinĩ ya Kitui, vamwe na kũthanthasya kwĩana kwa kyama kĩu kauntinĩ ya Kitui na kĩeleelo kya kwosa myanya ya ivĩla kĩvathũkany'o sya ũtongoi ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Mbai aweta kĩĩ kavindanĩ kala watambũka mũsyĩnĩ wa Kitui kũthũima ovisi mweũ wa kyama kĩu kya UDA, na vala waweta kana nĩmavanĩĩe kwosa myanya mingĩ ya ivĩla sya ũtongoi Kitui, na mũno mũno kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ĩĩ ya Kitui. Nĩ livoti yake Onesmus Kyalo. Mũyũmbe wa Kitui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nĩwaweta kana kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Kitui nĩkyambĩĩsye mawĩyũmbanĩsyo ma ũnyuvani wa kyama kĩu na ala mavanĩtwe kũtwaĩwa mwei wa 8 mwaka ũũ. Mbai aineena na andĩki ma maũvoo nza wa ovisi mweũ wa kyama kya UDA na ũla evikĩte kũthũima no kana kwambĩĩsya branding ya ovisi ũsu, nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũthanthasya kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Kitui na kũkwata amemba aingĩ. Twĩ na ũsakũani wa kyama mwei wa 8, na jeshi ĩte kambĩ ti jeshi. So, no twĩthĩie tũsũvĩe kambĩ itũ vaa, kenda coordinators maitũ, party officials, makũka ũthũkũma kyama, wĩthe me na maovisi mathũkũmea, ĩtw'ĩke ka branding, twĩkĩe computers, workstations, twĩkĩe internet, wĩthĩe nĩ vandũ vathũkũmĩkea, communication ĩ sawa, kenda uchaguzi ũsu wa kyama mwei wa 8 ũkũnĩke nesa, tondũ mwĩsĩ nĩ uchaguzi digital. Syĩndũ ikauma vaa syũthi Nairobi kwĩsĩla internet. Iti ũkũna uchaguzi wa UDA kienyeji. Mbai aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana nĩmakwambĩĩsya ĩseso ya kũthoosya ateti ala me ungu wa kyama kĩĩ kya UDA na mavanĩĩte kũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi kauntinĩ ya Kitui ũnyuvaninĩ mũnene, vala waweta kana kyama kya UDA kĩvanĩĩte kũtongosya nthĩnĩ wa masemba ma kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui. Uchaguzi ũla ũnathelile wa 2017, wa 2022, nĩtwasindiwe mũno vaa Kitui County. Nĩw'o kĩtumi twĩthĩie no twĩthĩiwe na vandũ twĩ prepare tene, wĩthĩe nĩtwosie ivĩla mbingĩ sya MCAs na UDA, wĩthĩe nĩtwosie ivĩla mbingĩ sya MPs na UDA, ivĩla ii itatũ sya county, governor, senator, women rep, pia wĩthĩe nĩtwevo nĩtwowana ivĩla isu na nĩtwasinda. Vau ũndũ twambolekelya Wiper methwe no governor vandũ va 20 years, UDA tĩtosa ata mwaka ũmwe. Kwoou Wiper tĩmanenge notice tene. Nĩmaanĩwe nĩ myaka 15 methĩiwe me no governor. Myaka ĩngĩ yũkĩte, UDA o naitũ tenda kwosa tĩlute vandũ va myaka ĩngĩ 15, na yu twavika vu tũkaneenania kĩla ala ũndũ tũkũendeea. Lakini tenda set warning kwa syama ila ingĩ kana UDA twĩ vaa taoni yu, na ivĩla ila syĩvo syonthe, mũno mũno kĩvĩla kya gavana tĩkwĩthĩa twĩ nakyo na nĩtũkwosa. Ivĩla sya MPs nĩtũkwenda twongele kĩĩ kĩmwe nĩ nakyo. Ivĩla sya MCAs ala mevo ma retain na tĩkwongela angĩ mose ivĩla, wĩthĩe mbunge ya Kitui County vatonyeka twaanĩkĩte katĩkatĩ kana UDA nĩ ĩngĩ kenda tũ control agenda ta serikali. Ovisi wa UDA yu wĩ Ginnery vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala ũneeni wa Mbai wakwatwa mbau nĩ MCA wa Nzombe Mwĩtĩka Laban Malinga, na ũla ũnyuvĩtwe na kyama kya UDA, vala aweta kana no mũvaka namba ya ũsindi wa ivĩla ungu wa ũtongoi wa kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Kitui wongeleke, nĩmakwambĩĩsya kũmantha myanya ĩsu ĩvindanĩ ĩĩ makwata ovisi. Kitui County tuliweza kupata viti chache. Sasa hii tunataka tujipange ili tukaweze kupata at least half of the viti katika kaunti ya Kitui na vile vile tukaweza kuongeza wabunge. Nake MCA wa Nzambani Musyoka Mbite, na ũla nĩ MCA wa wodi ĩsu, ovisi ũsu wa UDA wĩ na ũnyuvĩtwe eyũngamĩtye, nĩwaweta kana nĩ ũunĩko mũnene kwa andũ ma wodi yake kũkwata ovisi ũsu vakuvĩ namo, vala waweta kana nĩmeũkwata mbau malony'o ma kyama kĩĩ kya UDA no kana kwĩanĩsya agenda sya kyama kĩu. Na furaha kubwa sana, tunaambia mheshimiwa na timu ya UDA, sisi kama wenye tuliingia independent candidates, tuko na furaha sababu sasa tumeanza kuona mahali tunaweza ita nyumbani, na wametukaribisha siku ya leo, tuko nyuma yake, tunamshikilia mkono, na kwa hivyo tunasema tutazidi kuja hapa kuangalia mipango ambayo mheshimiwa amesema itaendelea ya renovations, kuandaa ofisi ili iweze kufunguliwa rasmi na wenye chama na pia vile vile rais wetu. Kwa hivyo kama MCA wa hapa Nzambani, nitawaambia karibuni, na vile vile, unajua wakishaleta ofisi hapa, ni watu wangu wamenufaika kibiashara, na watu wote, vijana wa bodaboda pale Ginnery pia watakuwa wanapata biashara kutoka kwa ofisi ya UDA. Kwa hivyo wana promote ile president anaita better bottom up economic transformation agenda. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu yake Ones nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwe na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. President William Ruto nĩwaweta kana muutĩa wa mbua nene ĩla yĩendee ũkũsĩĩwa ikonyo syonthe sya nthĩ nũkũendeea kwĩthĩwa wĩ mwingĩ, na no nginya nthĩ yĩvange nesa no kana kũsũvĩa ene nthĩ na kũsiĩĩa wanangĩko wa malĩ. President Ruto nĩwaweta kana kwa oyu mbua ĩĩ yetete ikw'ũ sya ene nthĩ 210, na katĩ wa matambya amwe manene ala silikalĩ yatangaasa nĩ kũũngamya mũvingo wa sukulu nginya ĩvinda yĩla silikalĩ ĩkatangaasa ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa kana kũsũvĩa amanyĩw'a na mũisyo wa kĩw'ũ kya mbua ĩĩ. Livoti yake Benjamin Mwaka. Ĩvunga ya amanyĩw'a mbee wa masukulu kũvingũa kwa term wa kelĩ nĩyĩkũendeea kwasavanga ĩtina wa silikalĩ kũthingĩlĩla sukulu iivingũa kyumwa kĩĩ kyũkĩte nginya ĩvinda ĩla silikalĩ ĩkatangaasa. President William Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake kwa nthĩ nĩwaweta silikalĩ yĩna watho wa kũsesea amanyĩw'a kumana na mbua ĩĩ nene yĩendee. The Ministry of Education is directed to postpone the dates of reopening of all schools in the country for the second term until further notice. Na wizara inaelewa vile itashirikiana na waalimu na viongozi wa mashule kuendeleza sekta hiyo ya elimu kama janga hili litaendelea baada ya wiki ijayo. Mbua ĩĩ nĩyĩetete wanangĩko mwingĩ wa malĩ na myako mevo masukulu, na silikalĩ nĩyanenga mũvĩa wa kĩnandũ mwolooto mũtheu wa kũaa ilovia kwa silikalĩ sya kaunti vamwe na mbesa sya NGCDF kũĩkĩĩthya myako ya masukulu ĩla yanangĩtwe nĩ mbua nĩyaakwa ĩmbya, na silikalĩ sya kaunti nĩsyakwata vinya wa kĩilovia kũkitana na mbanga sya mbua ĩno. Treasury has been mobilized to, number one, prioritize disbursements to counties to make sure that counties have the necessary resources to deploy intervention to manage this crisis. Number two, we have also directed Treasury to provide resources to our NGCDF and members of parliament to prioritize the reconstruction of school infrastructure that has been destroyed by the floods. Kũvikĩa oyu, mbua ĩĩ nĩyetete ikw'ũ sya ene nthĩ 210, na mũisyo mbeange no ũnathengeea kumana na kusũa kwa masilanga manene ma Masinga na Kĩambere. President Ruto aitangaasĩa ekali ma kĩsũanĩ kana o namo nĩmaĩle kwĩkala metũĩe, nĩkwĩthĩwa ĩvinda yonthe kĩuutani kya kĩseve na kĩw'ũ kingĩ kya ũkanga kĩla kĩĩtwa Cyclone Hidaya nĩkĩtonya kũvũĩla kĩsũanĩ. Persistent torrential rain has unleashed devastating floods which have claimed 210 lives as of today. Water volumes in the Seven Forks Hydroelectric Power Dam have hit historic highs, with Masinga and Kiambere dams already spilling over through the managed spillways and threatening to overflow into neighboring settlements and causing devastation downstream in Garissa and Tana River counties. The Meteorological Department and the IGAD Climate Prediction Application Center have issued a stark warning. Kenya may face its first ever cyclone. This cyclone, named Hidaya, could hit any time and is predicted to cause torrential rain, strong winds, and powerful and dangerous waves, which could potentially disrupt marine activities in the Indian Ocean and settlement along the Kenyan coast. Kwa oyu, silikalĩ ĩweta nĩkwatĩte maũvoo kũkũnya masilanga na ndia sya kĩw'ũ 178 syĩ na mũisyo kũla kwĩ ene nthĩ, vala mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ kũituka ũmũnthĩ waĩlĩte ũthũkũmĩthya mwolooto wa mbee kũkuthũa andũ ala matwĩte vakuvĩ na mbũsĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. The government has mapped out 178 dam and water reservoirs situated within public and private lands in 33 counties, which are already full and present imminent danger to adjacent settlements and people. In Nairobi, settlements in riparian reserves have complicated the response efforts and compounded and aggravated the risk to human life, safety, and property destruction. The Ministry of Interior is hereby directed to enforce the relocation notices issued earlier upon their expiry at 6:30 p.m. today. Relocation notices have been issued to all persons living in unplanned settlements within riparian reserves along rivers, streams, and other water courses. Ateo nake ngavana wa kaunti ĩĩ ya Ilovi, Johnson Sakaja, avikĩte mbee wa nzama mbunge ya seneti ya maũndũ ma silikalĩ sya kaunti, nĩwathingĩlĩla ala makuthũĩtwe oyu kuma maikalonĩ mena mũisyo vakuvĩ na mbũsĩ ila syĩ vaa kauntinĩ Ilovi, mayĩtĩkĩlw'a ĩngĩ kũsyoka isionĩ isu o na mbua yathela. Now people had built, had gotten properties in the river. Now they have been moved away by the rains. And we're saying we will not allow you to go back. And so the areas we've said we'll evacuate, we're evacuating people, we're moving them out of those places, and we've agreed that they shall not go back. I sat with all the MPs of those areas and the Senate, and we agreed in Mathare, in Ruaraka, in Mukuru, let us not allow people to go back. We can deal with the structure owners, but the tenants, if we give them a cash disbursement, they will find another place to stay. But let's not create also IDP camps or refugee camps in the city. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Wĩ mũthenya wa kũtanĩa ũthasyo wa aandĩki ma maũvoo ũmũnthĩ, ngwatanĩo ya malivota ũvonge wa Lower Eastern kwĩ ũmũnthĩ nĩmatanĩa mũthenya wa ũmũnthĩ me mũamba na maovisa ma mĩtitũ, mũthenya ũla matanĩa kwa kũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Ũnoa ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni. Ndongoi ya ngwatanĩo ĩĩ, Daniel Kĩtukũ, aienda aandĩki ma maũvoo kũnewa ũthasyo wa kũthũkũma wĩa kũu, aiweta kana amwe nĩmeyĩthĩlaa aki syoo iikeũkwa na kũtĩsw'a, na ĩngĩ kwanangĩwa mĩio yoo ya wĩa. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo, ũla e nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu. Aandĩki ma maũvoo ma isese syĩ kĩvathũkany'o na ala makwatĩanĩie na ĩkundi ya KCA kana Kenya Correspondents Association vamwe na maovisa ma mĩtitũ kũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Ũnoa ta nzĩa ĩmwe ya kũtanĩa mũthenya wa ũthasyo wa aandĩki wa maũvoo nthĩ yonthe. Maovisa ma mũvĩanĩ wa mĩtitũ makĩkathĩĩa ĩtambya yĩĩ ya aandĩki ma maũvoo na kwenda ene nthĩ kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ya mbua mbingĩ kwa kũvanda mĩtĩ. So what we want all the people to do is to keep on planting trees, because we want to reach the number that the president has said, that is 15 billion. And without doing what we are doing here, we cannot go to that point. O ta ũu mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya KCA ũvonge wa umĩlonĩ wa sua, Daniel Kĩtukũ, nĩwaweta kana aandĩki ma maũvoo nĩmethĩĩtwe makĩnyamaaw'a kwĩsĩla kũtelemw'a, kũvũwa, kwanangĩwa mĩio yoo, na ĩngĩ kũawa yĩla methĩwa makĩumbũla syĩko ila itaĩlĩte. Kũu akĩenda aandĩki ma maũvoo manengwe ũthei wa kũthũkũma kwĩanana na ũndũ mavanĩĩwe mateũvĩngĩĩswa. Na aandĩki nĩmethĩĩtwe mainyamaaw'a mũno, mala maingĩ makatelemw'a, makavũwa, makanangĩwa mĩio yoo ya wĩa, o na mavinda angĩ amwe makoawa. Kwoou twĩasya kana maũndũ asu methaa me mathũku kũla kwĩ aandĩki, nĩtwamaumanĩa vyũ. Na kuma ũmũnthĩ, ũmũnthĩ tũitanĩa mũthenya witũ wa maũvoo, kana ũthasyo wa ũvoo, aandĩki manengwe ndaĩa na maikambĩle kũthĩnw'a, na manengwe mwanya wa ũthũkũma, o ũndũ kĩla mũthũkũmi ũthũkũmaa wĩa ũla wake e na ũthasyo. O ĩngĩ, aandĩki aa nĩmosa ĩvuso yĩĩ kwenda ene nthĩ kwĩvathana na isio ila syũwetwa kwĩtha syĩ na mĩisyo ya kĩw'ũ kingĩ kumana na mbua ĩla yĩendeee na kua. Kĩla tũtonya ũthuthya ene nthĩ, twĩtũmĩa mũthenya ũũ ta andĩki ma maũvoo tũkĩũtanĩa na kũtavya ene nthĩ nũndũ nĩkũkũsĩĩwe floods na mbua mbingĩ. Na ti kwĩw'a mũyo ta andĩki ma maũvoo ĩla tũũthiũũka Ũkamba na tũikava news sya andũ makuĩtwe nĩ kĩw'ũ. Kwoou twĩthuthya ene nthĩ mũikatate ũkĩla mbũsĩ syusĩe. Ve kĩndũ kĩneekĩkie vaa ũsĩnĩ wa Sultani, Mũsui River, na kĩinaĩ kĩseo. Vaingwa vandũ ũendete, thayũ waku nĩ mũseo na wĩ kavala. Nĩ kavala ũketeela masaa elĩ kwĩ kũkĩla kĩw'ũ na kũthi, nũndũ syana syaku nĩsyatiwe ite na ĩthe kana inya. Na twana tũla tũngĩ, maybe you are the breadwinner wa family ĩsu. Ene nthĩ twĩsũvĩanĩe na kĩw'ũ kĩla kĩkw'o, kwĩna mafuriko maingĩ. Ala mwĩsĩ mwĩ ungu wa syĩma, ĩvetangei nũndũ ndaka ĩno nĩ ya ũmũtumba. Na tĩ ta aandĩki ma maũvoo, tĩtĩkwenda ĩngĩ kwĩtwa tĩwe aĩ Makueni, aĩ tĩendete mass grave ya andũ maitũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũsyĩ wa mũndũ mũka ũmwe kuma Kibwezi kaũntinĩ ya Makueni nũkũĩa ĩtina wake kwa nzĩa ĩtekũeleeka, na ĩtina mwĩĩ wake weethĩwa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Mũtomo ĩla yĩ kaũntinĩ ya Kitui. Mũsyĩ ũũ wĩenda silikalĩ ĩtwaĩsye ũkunĩkĩli kũthũima kĩkw'ũ kya mũndũ mũka ũũ, Nuru Akbar, na ũla waaie matukũ 29 ma mwei wa katatũ. Mũndũ mũka ũũ eethĩiwe nĩ ene nthĩ ũsĩnĩ wa Athi kĩsionĩ kya Kĩaonĩ, na kĩla kĩvakanĩtye kaũntinĩ ya Kitui na kaũnti ya Makueni wĩ na maũmĩsye mai. Livoti ya ũthĩnzi yonany'a kana mũndũ mũka ũũ atiwe nĩ thayũ kumana na maũmĩsye ũthyũnĩ na mokonĩ make, na ĩngĩ kwaĩwa nĩ nzeve ya kũveva. Hapa Kibwezi tunajuana. Hapa Kibwezi mtu anapotea vipi? Aache simu, aache mpaka mtandio. Nani aliwahi kumwona Nuru hapa akitembea bila mtandio? Hakuna. Ni mtoto alikuwa amejistiri, anajiheshimu, mwenye dini yake. Kamchukua kwa wema, amekushinda, ungemregesha kwa wema, sio kumtekeleza na kumdhulumu kiasi hicho. Hakuwa dhalimu, lakini twashukuru jambo moja, umechukua madhambi yake uliyemtoa uhai, uwe ni nani ama nani, na yeye ni mja wa peponi. Tunalolishukuru Mwenyezi Mungu kwamba umempa tiketi ya kuingia peponi, ila wewe ujue hapa duniani hatuishi milele. Kila mmoja ataondoka katika hii dunia na ana njia yake ya kuondoka, lakini isiwe kwa dhulma. Na naomba jamanini, tusaidianeni, haki ya Nuru ipatikane. Utafiti na ripoti ya postmortem inasema kwamba Nuru aliweza kunyongwa kabla afariki, kwa sababu ulimi wake ulikuwa umetoka nje, na vile vile pia ilikuwa kunaonyesha kwamba alikosa hali ya hewa, ndiposa akaweza kufariki. Baada ya haya yote kupitia, inaonyesha kwamba Nuru ndo alitupwa katika mto, kwa sababu si kweli kwamba alikuwa amezama katika mto, kwa sababu katika mapafu ilikuwa hakuna maji ya kuonyesha kuwa alikuwa amezama. Kwa hivyo, baada ya haya mateso na kifo kutokea, Nuru ndo alitupwa katika huo mto. Kile ambacho sisi tunasema kama washikadau ni kwamba hii ni dhulma, na ni dhulma ya kijinsia ya hali ya juu. Tunaelewa kwamba huu ni unyanyasaji na si kifo cha kawaida, ni kifo cha mauaji, na yule aliyeua, kile tunachotaka ni DCI ifanye uchunguzi na kupitia na familia, marafiki ambao waliweza kushuhudia kabla, baada, ama kulikuwa na fununu, waweze kutoa ushahidi ili hii ni kesi iweze kuwasilishwa kotini na yule aliyetenda maovu kama haya aweze kuchukuliwa hatua ya haraka iwezekanavyo. Kifo cha Nuru si kifo cha kawaida. Kwa hivyo tusidanganywe kwamba Nuru alikuwa amepotea na akajikuta majini. Ushahidi umetoka katika postmortem report kwamba kulikuwa na kupigana ama Nuru kuadhibiwa kwa njia ya kupigwa mpaka ikafika wakati amenyongwa, sababu kuna ushahidi wa kutosha kwamba air, oxygen haingeweza kufika kwenye ubongo, ndio maana akaaga. Kwa hivyo, na pia tumepata fununu hapa na pale kwamba kulisikika nduru ya mtu ambaye anapigwa kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo sisi kama shirika la kutetea haki na binadamu tutasimama kidete na hii jambo na Nuru na hii familia na jamii, ili iwe funzo kwa wale wengine ambao wanadhulumu watu kwa hii njia, na serikali wako na jukumu ya kujitetea. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Charles Kahariri nĩwaĩthw'a kĩthitũ ta we mũnene wa mũvĩa wa ita ĩtina wa kĩkw'ũ kyake ũla ũnaĩ mwananĩ ũsu, General Francis Ogolla. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yatwaiwe vomanĩ wa mũsumbĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩ President William Ruto, President nĩwamũkũlya Charles akwate mbau wendi wa ene nthĩ ũla nĩ mũseo. O ĩngĩ Ruto nĩwamũkũlya athũkũme wĩa wake ũndũ wathanĩtwe atekwekea ngalĩko o na ĩmwe kwa kwĩthĩwa, kana kwa kwĩthĩwa ena ũtũĩka mwĩanĩu. Ruto nĩwakathĩĩa mũvĩa wa ita kwa kwĩthĩwa na mĩkalĩle mĩseo na kwĩthĩwa wĩ kĩeleelo kĩnene kwa ene nthĩ, aienda kĩĩ kĩendee ungu wa ũtongoi mweũ. Angĩ ala, kana ala amaĩthw'a kĩthitũ nĩ Charles Kahariri ta we mũnene wa mũvĩa wa ita, nake Major General Fatima Ahmed eosa mwanya wa komanda wa maovisa ma kĩsevenĩ kana Air Force kũu, nake Major General Paul Otieno aiosa mwanya wa komanda wa mũvĩa wa volisi wa kĩw'ũnĩ kana Kenya Navy. To the Republic of Kenya and to the President as Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces. The appointment that you have been given and the mandate and assignment that has been bestowed on you is to serve the Republic and the people of Kenya. It is a solemn responsibility. It is a responsibility put on your shoulders. You will exercise authority, but you must remember that exercising authority comes with huge responsibility, and responsibility comes with accountability. It is my expectation and that of the people of Kenya that the authority you will exercise will come with enormous acknowledgement of responsibility on your shoulders and the accountability that comes with it. You will have officers, men and women serving under you. Be firm, but fair. The appointment that you have been given and the mandate and assignment that has been bestowed on you is to serve the Republic and the people of Kenya. It is a solemn responsibility. It is a responsibility put on your shoulders. You will exercise authority, but you must remember that exercising authority comes with huge responsibility, and responsibility comes with accountability. So help me God.